Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hari ni kita nak cuba kongsikan sedikit tip untuk kita mengenal aero dan bow kita dalam format Fatih Kupasi 70 meter 9 aero 7N. Okey. Format ni format daripada negara Turki. Format yang special, yang memang negara Turki tak pernah tukar dari dulu. Dan format ni dibuat setiap tahun. Game dia dengan nama game dia The Conquest Cup Fatih Kupasi, sempena penaklukan Sultan Muhammad Al-Fatih. Okay, alhamdulillah game ni nampak menarik walaupun tak banyak aero, tapi dia menarik sebab game ni dinanti-nantikan semua pemanah tradisional seluruh dunia. Memang format ni memang seronok dan format ni special lah bagi pemanah tradisional. Okay, aero kayu wajib, dan aero buluh pun boleh. Dia aero natural. Okey, dalam kita nak mencari 70 meter punya aiming dan barang-barang yang sesuai, kita memang betul-betul kena kenal bow kita dan aero kita. Sebab bow dan aero ni memainkan peranan yang besar selain kita punya body form dan cara panahan kita lah. Sebab jika body form kita cantik, aiming kita konsisten, body form solid, tapi kalau pemilihan aero dengan bow yang salah, dia takkan dapat apa yang kita nak. Sebab benda ni kita perlu kemas kini lah. Memang perlu kemas kini. Selama 7 tahun saya memanah, saya tak dapat bow dan aero yang aiming dalam target. Tak pernah dapat. Walaupun bow saya dulu 35 pound, tak pernah dapat aiming dalam target. Okay. Jadi kelebihan kali ni dapat aiming dalam target, dan dengan menggunakan bow 36 pound saja. Jadi selama 7 tahun saya memanah ni, tahun ni saya dapat belajar satu benda yang baru. Walaupun saya dah banyak kali memanah, tapi tahun ni saya dapat belajar pemilihan aero yang ringan dan span yang sesuai dengan bow amat penting. Jadi sekarang saya punya aiming ataupun saya punya hala tuju saya dalam target sekarang. Memang sekarang dia dapat aiming dalam target, aiming kepala ataupun aiming tepi kepala untuk dapatkan perut. Sebelum ni saya gunakan sistem gaping yang orang pun kenal saya, sampai orang gelar saya King of Gaping. Saya gaping pucuk pokok, saya gaping bangunan, saya gaping tingkat bangunan. Ni kadang bumbung rumah belakang. Itu yang saya jadikan aiming dulu selama 7 tahun memanah. Tapi tahun ni alhamdulillah, semangat Fatih Kupasi yang ada ni, saya dapat aiming dalam target. Itu benda yang barulah dalam dunia panahan saya, walaupun saya dah manah lama. Kita ada 2 dozen aero yang dibuat oleh Abah Amin. Ni Abah Amin yang buat. Dan aero yang Abah Amin buat ni, bawa bahasa ni,
terbaik, konsisten. Dan benda tu tak dapat dinafikan. Memang kita gunakan arrow dia ni, dan saya dapat aiming dalam target. Sekarang punca dia masa pemilihan Konya, setiap zone buat tu pinjam arrow Walid, saya dapat aiming dalam target menggunakan pondage 55 pound. Memang sakit lah masa tu, badan sakit lah. Tapi lepas saya cuba jaga droleng kan, turunkan anchor, tukar bow yang laju. Bow laju pun main peranan. Bow laju ni bow tujahan laju. Yang saya guna sekarang ni bow angah, bow tujahan laju. Dan pakai 35 pound pun dah dapat, dah sama aiming dengan yang bow 55 pound tadi. Dia bow 55 pound tadi buatan daripada Imam Din Terengganu. Okay, ni arrow yang konsisten lah. Mana tadi? Ni lah arrow yang konsisten, yang kita jaga, yang kita pegang, yang kita nak simpan 12 batang. Ini arrow yang kita pilih tadi, kita shoot. Arrow dia ke kanan. Setakat ke kanan sekali tak apa, kita tandakan. Tapi ni ke kanan sampai 5-6 kali, tak masuk target. Dan arrow ni sama berat dan sama spine dengan arrow yang kita gunakan. Tu yang kita kenal. Kita kena kenal arrow kita. Sebab dalam banyak-banyak arrow yang dibuat, kadang-kadang ada yang degil. Bila arrow tu degil, kita pula tak tahu benda tu degil, kita masuk dalam game memang akan banyak miss dan merosakkan panahan kita. Okay, banyak ni nampak ni. Sedozen arrow yang degil daripada 2 dozen. Degil bermacam-macam lah. Ada yang perlu aiming luar target belah kiri sebab dia keras kan. Ada yang terpaksa aiming bucu target belah kiri. Ada yang terpaksa aiming bawah target belah kiri sebab dia laju. Dia ada 2-3 batang laju. Ada yang banyak ke kanan. Saya tanda dengan saya punya pengetahuan lah. Sebab apa? Untuk game luar negara ni memang tak boleh ada tanda pada bow, pada arrow. Dia tak bagi. Okay. Jadi kalau kita nak kenal arrow dengan bow kita, shoot 12 batang tu, gunakan anchor dan aiming yang sama. Target aiming dalam target, kita tengok berapa banyak yang masuk, berapa banyak yang keluar. Yang keluar kita ambil, lepas tu kita asingkan dengan arrow yang masuk dalam target. Lepas tu kita shoot balik semula. Lepas tu kita tengok arrow tu masuk target atau tidak. Kalau masuk target, maknanya kita punya release salah pada release. Jadi kita asingkan, masuk balik dekat dalam arrow-arrow yang masuk target tadi. Tapi kalau ada lagi arrow yang masih keluar ke target, untuk end yang kedua, kita mula tanda. Tanda pada mana lah? Tanda letak titik pen marker ke, kan? Tanda pada Fletcher ke, tanda pertama untuk dia keluar. Jadi tengok berapa batang keluar. Kalau dalam 12 batang tu 7 batang keluar, ambil 7 batang tu je kita layan. Buat benda yang sama. Jadi bila dah keluar, tanda satu, tandakan setitik, lepas tu kita shoot balik. Bila kita shoot balik dan tanda tu masih lagi arrow tu keluar, tanda 2. Jadi dah ada 2 tanda pada arrow yang sama, titik. Jadi ambil, kutip, kita shoot balik yang sama dan dia keluar kali ketiga. Okey, kali ketiga, bila kali ketiga tu arrow tu memang bermasalah. Arrow tu terus simpan, ataupun arrow tu akan digunakan sekiranya kita tak cukup arrow tu akan digunakan dalam teknik offset. Kita terpaksa offset ke kiri, maknanya kita kena shoot keluar target. Kalau kita aiming tengah pergi ke keluar, jadi terpaksa aiming luar target untuk masuk dalam target.
Tapi arrow yang bertanda lah, arrow yang dah tak tanda tadi tu, yang dengan cakap tu tak ada masalah, biarkan dia kan. Kita bercakap tentang kita mengenal kita punya arrow dalam banyak-banyak yang cantik-cantik ni kan, baru buat ni cantik lagi kan, baru ambil semalam, tapi dia degil, dia tak masuk target. Jadi kita kena tandakan, kita jangan terpedaya. Sebab arrow yang bertanda ataupun arrow yang kita dah memang asingkan, dia memang kadang akan merosakkan poin kita waktu game. Jadi jangan rasa ralat, jangan rasa menyesal. Okey, jangan rasa menyesal sebab apa? Memang arrow tu dah tak boleh nak buat apa. Kita hantar pada pembuat balik, suruh dia gosok balik, tukar spine baru kan. Ataupun kita gunakan teknik gapping, teknik outside ke kiri untuk dapatkan target. Tapi dia mengganggu lah. Arrow tu memang boleh digunakan sebagai arrow latihan je lah kan. Untuk arrow dalam game-game besar, memang kena cari arrow yang aiming target, on target. Itu yang kita dapat. Jadi kita dapat dah sedozen ni. Mana arrow man tadi ni arrow yang rosak. Ni arrow yang terbaik lah, yang akan saya bawa ke Fatih Kupasi tahun ni, insyaAllah. Okey, itu untuk arrow. Okey, untuk anchor pula, untuk anchor yang sesuai, saya gunakan anchor bibir. Jadi dengan poundage bow angah tu 35 pound, bow sicai 35 pound. Saya gunakan anchor bibir. Masuk dekat bibir ni satu fletcher. Saya aiming kat perut, tengok dia pergi mana. Ni, anchor kena konsisten. Sebab apa? Arrow ni memang betul-betul kena dididik ni. Tak tahu ini arrow ni durat ke tak tahu. Arrow ni dah bengkok tak? Arrow ni dia dah mula bengkok. Anchor yang saya gunakan feature bibir. Ada satu lagi rosen yang saya simpan tu, saya gunakan anchor senyum. Anchor senyum saya sini. Mana saya kena senyum je mulut saya, untuk dapatkan anchor yang konsisten duduk bawah ni je. Kalau sini arrow ni akan jatuh. Tapi untuk yang arrow ni, arrow abami ni, pakai bow sicai dan bow angah tu, saya dapat anchor dalam bibir satu fletcher. Aiming antara tengah perut ke kepala tu, belah kiri, dekat line tu saya aiming, dia masuk. Jadi kita kena kenal. Macam ni arrow ni ada tanda ni, ada tanda, saya tanda sikit ni. Saya tanda sikit. Tanda ni yang tak nampak lah. Tanda ni akan dipadam. Sebab apa? Memang dekat dalam game diorang tak bagi tanda. Jadi tanda ni saya tahu arrow ni ke kanan, dah 4 kali ke kanan. Jadi arrow ni memang saya simpan. Dalam game tak boleh guna. Tapi kalau dalam game santai, saya gunakan arrow ni untuk aiming luar target. Saya aiming luar target untuk tembak dalam target ni. Okey, saya pun tak tahu nak berkongsi apa lagi yang boleh tentang pemilihan arrow dengan bow ni. Yang saya dapat untuk hari ni, memang dalam 2 dozen yang dibuat, ada yang rosak, ada yang bukan rosak lah, ada yang tak dengar cakap, ada yang degil kan. 2 dozen cantik ni, baru 2 dozen, tapi tak dengar kan, tak dengar. Kita kalau yang orang pemanah-pemanah baru ni, ataupun pemanah-pemanah yang tak terfikir pasal kerosakan ni, dia seronok ni, dapat arrow ni dia shoot je, miss atau masuk tu rezeki alhamdulillah. Tapi kita yang dah kejar ketepatan ni, lepas tu ada misi pula untuk kejohanan yang besar-besar. Pemilihan arrow ni amat penting lah. Dengan bow tu penting sangat. Jangan sampai kita bila shoot arrow keluar masuk, kita tukar kita punya anchor, tukar punya aiming. Sebenarnya yang masalah arrow tu. Okay, InsyaAllah ini yang saya dapat kongsi sikit tentang arrow dan bow yang saya pilih lah untuk bawa ke Fatih Kupasi pada tahun ni, InsyaAllah. Selebihnya nanti kita kongsikan macam mana kita nak dapatkan body form yang konsisten untuk jarak jauh 70 meter ni dengan menggunakan arrow kayu natural. Sebab dia salah satu arrow yang
salah satu ialah aero yang paling sensitif lah, yang dia tak sama macam karbon. Okay, insyaAllah terima kasih melayan saya bercerabih. Okay, apa-apa pun ilmu yang kita sampai ni lain pada orang. Ada yang hebat, cara dia lain. Ada yang tak hebat, kadang-kadang dia boleh terima pada cara orang lain. Untuk saya, inilah cara saya simpan sebagai saya punya kenangan. Dan sekiranya ada yang kawan-kawan yang cuba buat cara saya ni dan nak tiru cara saya ni, atau betul nak belajar cara saya ni, telefon je, tak ada masalah, insyaAllah. Okay, Assalamualaikum. Salam Fatih Kopasi.